fer senn að líða stærstu tónlistarhátíð landsins, Keflavík Music Festival. Á fimmtudagskvöldið hef stórkostleg dagskrá í Reykjaneshöllinni stundvíslega klukkan 7 og mun bærinn iða af lífi fram á sunnudagsmorgun. Við í Flash TV ætlum að fanga stemminguna alveg frá byrjun. Þess vegna vorum við með fyrstu mönnum á svæðið. Hann Óli kíkti í Reykjaneshöllina og skoðaði tækibúnaðinn og húsakostinn fyrir stærsta svið hátíðarinnar. Sko, núna ég á svokölluðu trössi og það nær frá þessum vítateig hérna og alveg yfir á hinn vítateiginn, sjáum við bara. Stemmingin orðin svona góð. Þú erum alveg bara að flippa þér það. Já, ég alveg að fara yfir mér. Nei. Þær eru staðir Reykjaneshöllinni. Já. Og hérna Keflavík Music Festival, svona aðal hátíðar staðurinn. Já, þetta sem sagt, hér eru stæðasta sviðið okkar. Og hérna koma svona eiginlega öll erlendu atriðin frá. Og það er þá Tiny Tempa, Faris Moment. Iggy Azalea, Outlandis, Tempa Trap, Rudimental. Hellingurðarastlega. Og líka íslensku og Hjálmar og Valdimar. Og núna er mánudagur og það er bara strax byrjuð að setja því. Byrjuð við klukkan 7 í morgun eða eitthvað. Og hvenær heldur þetta verið tilbúið? Sko, strákanir í Exton eru búin að vera þennan sveittir síðan í morgun. Kom með 5.40 fyrta gáma dóti. Og sviðið fyrir upp á morgun sjálf. Og ætli að vera ekki búin að þessu á miðvikudaginn. Þetta er stærsta ljósa og hljóðkerfi sem við erum sett upp fyrir svona tónleika á Íslandi. Ég vilja meina að það hefur aldrei farið jafn mikið búnaður á neitt viðbjörn. Þetta er líka hérna staðsta tröss bara í, sem ég séð í Evrópu rúglega, sem hefur verið sett upp hérna, nærum milli vítateigana. Þetta verður ljós allt saman og... Já, þarna fara ljós í alveg sem sagt sem að vera fyrir ofan allt grátt. Og þarna sjáum við nokkra robota hérna í öllum þessi tröss með hérna. Þetta verður ekki svona milli 100-200 hreyfuljós og leggskjáin. Það eru svolítið sexy. Þetta hefur líka aldrei verið gert, þú veist, í þessari höll, sko. Þetta er mjög nýtt líka fyrir heimamanni, sko. Það verður svolítið bæði. Þið eru með, hvað erum aðrir, það eru fleiri staðir um auðvitað? Það eru hvað margir staðir við erum? Sjö staðir við erum. Það er Keflavík og Kirkja, Sander, Mannheim, Ráu og hérna. Ráu er svolítið stóri. Hér er verið einhver hotspinnur teklar helgina. Í Reykjaneshöllinni koma fram Tiny Tempa, Farist Moment, Rudimental, Temper Trap, Iggy Azalea, Outlandis, Hjálmar, Valdimar, Ásgeir Trausti, Jón Jónsson, Úlfur, XXX Rottvaluhundar og fleiri. Þess má geta að höllin er líka opin fyrir 14 ára og eldri. Ég veit ekki hvað ég segja. Hvað ég segja? Herra Óli, það er verið að setja upp tjald núna beint á móti Hlöllabotnum. Já, í miðbænum hafa verið tvö tjöld. Annað svona 23.000 og annað 1.000. Hvað er á sama stað eða hvað er verið? Já, þau munum snúa bak í bak. Og þar koma fram eins og stóra tjaldinni Nikir og Mér og Jason Stabus og Ruggs og Slítlort og fleiri. Og þar verður ekkert eitthvað lítið hljókerfi og engin vettlingatök. Nei, það verður, þótt að þetta sé svakalegt, sko, þá verður það bara, það verður rosalegt, það verður ógeðslega flott. Ég eiginlega bara, fólki verður bara að koma að sjá það. Hvað hérna, það eru vantarlega öll hótel full bóku hérna, en það er rent og tent, þeir verða með tjaldsvæði eða ekki? Jú, rent og tent verða með tjaldsvæði upp á Eðavöll, sem er gamall fótballtavöllur, girtur af, mjög flott. Þú vorst að segja að það væri bara búið að spá svaka Mallorca stemmingu hérna helgina? Engin við frá hengur, sko. Ég er bara, þú veist, lasið það, bara Mallorca og allt að gerast. En hérna, við bara vonum það besta maður. Það er allavega útlýst við erum í dag, en það verður ekkert að vinda en að fyrsta. Nei. Þú veit það. En síðan á tjaldi, það er hérna, það verður bar þar inni og þetta verður bara alveg eins og skemmtist aðeins bara. Já, þetta verður bara hardcore, sko. Heldur flott.
Reykjanesbær býr yfir rosalega fallegu skjaldarmerki, eða svona merki. Sjáðu hérna, þetta er sko, þetta er svona eins og flugvél, það er náttúrulega virmi Keflavík og náttúrulega Keflavík flutir rétt hjá. Öldunar, það er alltaf rok hérna, það er aldrei lok. Og hérna er svona, þetta er bara með dývingafélag og þetta eru svona stelpunar að dýfa sig von í sundlaugina. Við sjáum hérna hendur hér og haus og já, þetta var ekki fyndið.